Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita kembali ke channel saya. Kita masak ya guys. Sekarang kita ingin masak sayur kangkung tumis. Yang pertama-tama kita panaskan dulu kompornya. Oh tidak, kompornya sudah meninggal. Oke, kita ambil koreknya. Di tempat saya masih tradisional ya guys ya, masih pakai kompor. Ya sudah nyala, karena tadi habis goreng tempe ya. Ini tempenya. Nah, ada sisa ayam goreng juga. Bukan sih, ayam dimasak kuah terus kita goreng. Buat persiapan buka puasa. Ya, itu kompornya sudah nyala. Kita tunggu apinya sampai sempurna. Kita tambahkan minyak goreng buat menumis bumbunya. Apinya terlalu besar, kita kecilin. Oke, nanti yang pertama kita tumis bawangnya ya guys ya. Ini bawang diiris tipis, bawang putih dan bawang merah, untuk menambah sedap daripada masakan. Kita coba ya, masukkan kalau sudah panas, biasanya efek. Nah, ini ya, nanti sudah panas. Kenapa minyaknya banyak? Karena kita akan menumis bumbunya. Ini ya, tuh, kita akan menumis bumbu nanti. Bumbunya terdiri dari bawang putih, bawang merah, terus cabai rawit. Udah, simple ya. Jadi masakan mewah itu tidak harus dengan bumbu yang mewah. Kita kembali ke wajannya. Kita tunggu sampai warnanya kecoklatan. Setelah itu kita masukkan bumbu tumis halus. Nah, ini. Tuh. Kecoklatannya kalau udah kecoklatan, kita masukkan ya bumbu halusnya. Ya, sepertinya kompornya kebanyakan ya, apinya berasap ya. Oke, udah kecoklatan, kita masukkan ke mesin. Wow. Inilah proses memasak yang paling menyenangkan, ialah menumis. Karena dengan menumis kita akan mencium aroma sedap. Sampai tercium aroma wangi, baru kita masukkan dari kangkungnya. Ini bekas bumbunya, kita kasih air supaya tidak mubazir bumbu. Ini air sisa gorengan tempe tadi.
kita masukkan ke situ buat kuah tumisan nanti. Aduh, ini lumayan ya guys ya. Alhamdulillah. Ini tadi cabai rawitnya sekitar 17 apa 19 gitu. Jadi agak pedes nih. Oh ya guys, sambil nonton jangan lupa di like, subscribe, dan di komen ya. Ini kangkungnya masih seger ya. Tuh, seger kangkungnya. Kita lihat sampai wangi, sampai harum. Baru kita masukin kangkungnya. Oke, nih kita masukin kangkungnya. Kangkungnya udah dicuci ya, udah ditiriskan dari tadi, sisa tinggal dimasukkan atau ditumis. Udah selesai seperti biasa. Kita bolak-balik. Kita bolak-balik. Tumpah guys. Masukin air biar nggak batuk-batuk. Oke, kita letakkan di Alhamdulillah. Ingat, selalu bersih dapur kita. Mencuci adalah cuci piringnya. Ini sayur yang buat tadi sahur ya. Hati-hati nyuci blender, tangannya terkena sisa blender. Jangan lupa ya kita bolak-balik si kangkung tadi. Oke, jadi si kuah tadi tuh agar kita tidak bersin-bersin atau batuk-batuk karena bau daripada si rawit. Ini karena kenapa kok kangkungnya panjang-panjang? Ya lebih enak aja gitu. Numis kangkung yang panjang-panjang tuh enak. Ya jadi sensasi crispy kriuk-kriuknya tuh ada. Ya. Oh iya guys, jadi sambil nunggu tumisannya matang, kita cuci piring. Chef bintang 5 itu dapurnya selalu bersih ya guys ya. Lihat aja kalau Chef bintang 5 tuh lagi masak tuh pasti sambil bersihin barang-barang dapurnya atau alat-alat masaknya, baik itu cucian
tangannya biar tak basah. Kita kembali ke kangkung.